Kalau kita ingin diperlakukan baik, perlakukan baik orang lain. Gauli setiap insan sebagai kau ingin diperlakukan, tebarkan dan budayakan kasih sayang. Stop. Perdebatan. Keributan. Adâ' dhâddhi orkes pangajiân. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah rèya. Ta' osa wet-ruwet padâ tanya'aghi. "Mèlè sapa kakè, Ka'?" "Ya, ta' noro' acekcek, Cong, noro' atekos." "Maksodda?" "Ya, ta' noro' asèket, noro' asatos." Maksudnya yang 100% kebijakannya, betul? Yang 100% kearifannya, betul? Yang 100% bukan cuma memberi janji, tapi bisa membuktikan, betul? Kita sudah tobuk di kala kali. Betul? Abu, bensin ongghâ tok, Ka'. Sampèyan ta' onèng ghulâ jhâlân bân arè. Bensin ongghâ, ghulâ sè ruwet mon bensin ongghâ, jâ. Ya Allah, bensin ongghâ. Mon bensin nèka ongghâ, sè laèn ongghâ kabbhi. Karo ghulâ sè la èbâghi ongghâ. Ya ongghâ dâmma, mangkat ghellâ' pagi, lanjut kanto, lagghu'. Nah, terros ka Banyuwangi, di Banyuwangi, entar ka Jember. Terros mon terros-terrossaghi rè kan ana' ghulâ abit sè andi' alè' rè, yu. Wong ghi' bâdâ sè ngoncèng la terros-terrossaghi ghâllu ghi. Bâdâ bâktona, bâdâ bâktona. Kholil Yasin nanti ada waktunya tidak diundang. Ada waktunya. Sekarang Kholil Yasin ceramah, yang hadir ghi' ling-jhellingan. Kemma, kemma. Ghulâ lèbât pas ngoca', "Eh, iyâ nè' kènè'." Eh, kok. Duduk sama kiai, kiai langsung dhâbu, "Kiai, sampèyan ngodâ'â orèngnga." Secara tak langsung, videona cè' towana, dâ' iyâ, dâ'. Ini termasuk kiai perjandaan. Jadi, bânnè canda maksudnya. Jadi saya tuh sukanya canda dan janda. Jadi memang bercanda maksudnya. Aghâjâ', gitu. Canda. Jadi lain, lain, lain. Jadi cè' la bânnè kiai ghulâ nèka. Bânnè kiai, bânnè. Bânnè, mangkana ghulâ pidato nèka nolè paènga'. Ta', sampèyan sè pidato ghellâ' sala, bi' ghulâ kabâlâ sakalangkong sè èpaènga', ta' langkong mon bâdâ sala polè paènga'. Lakar bânnè kiai bân bânnè rèng alim dân ghulâ. Dân ghulâ mè' èjhâng-onjhâng, èng ghulâ nèka ollè barokana ghuru, insyaallah, karna ghulâ toman mondhuk, bâ, bâk semua abit. Mè' abit è pondhuk, molèya ka roma tadâ' orèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus, habibana wa sayyidana Hadratal Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Muhdhar. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ cintai. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Malik Tarsawi sè dâri Omben Sampang, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wa matta'anallahu bituli hayatih, wa nafa'ana bi ulumihi wa bi barakatih. Ajunan sè molja Kyai Haji Mas Lukmanul Hakim. Tèghâl jhâ' bukka' kabbhi. Lè' kennèng ghibâ molè nèka. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Rasyad, Kyai Haji Said Munir, Kyai Haji Mustaghis Billah, Lc. Ajunan Kyai Haji Ali Wafa, bân sadhâjâ para ghuru, para masyayikh sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna dhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon, namon sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa pemangku dhisa Jrebeng. Jrebeng Kidul. Tapè bâdâ è dâjâ. Hah? Èngghi, tapè bâdâ è dâjâ gini. Bâdâ iyâ dinna'. Hah? Oh, è poro. Oh, nyarè janda, oh, iyâ. Pola paraban. Tokoh masyarakat, baik pemangku dhisa otabâ jajaran apel otabâ carèk sè hadir, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat dari jamaah Masjid Al-Falah. Secara khusus panitia penyelenggara tasyakkuran sareng haul. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' Allah, è malem samangkèn ètakdir kaulâ bân ajunan bermuwajahah apangghi è dhâlemma Allah, masjid. Samoghâ'â bânnè coma apolong è dhunnya, è akhèrat mandhâr pagghuna apolong. È sowarghâ. Makè apolong mon è naraka ghulâ ta' noro'. Mandhâr è akhèrat apolong è sowarghâ. Bân insyaallah bhâkal dhâddhi ahli sowarghâ kabbhi nèka. Apa-napa sabâb? Èpon ghellâ' dhâbuna kèyaè, sowarghâ naraka nèka tadâ' èpangghi. Sèra sè maso' sowarghâ, sèra sè maso' naraka mangkèn nèka ta' èpangghi. Kèng bâdâ tandhâ. Dhâddhi, mon ojhân biyasana ètandhâi ondhem ghâllu. Meskipun ta' selamanya ondhem nèka ojhân. Terkadang panas, ojhân. Yang rèng Jrebeng rèya, "Awo, bâdâ carok ngaraè, wah." Cuman yang jelas hadirnya sampeyan ke tempat ini menunjukkan sampeyan itu adalah ahlil jannah. Amin. Makanya kata Imam Ibnu Malik, "Wa rugbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu fal yuqas ma lam yuqal." "Wa rugbatun fil khairi khairun." Orèng lebur dâ' ka tempat bhâghus nèka tandhâna kèng orèng sè entar ka kembhâng nèka coma èruwan. Nyaruan. Oh, nyaruan kan tadi. Madura èruan. Ya begitulah. Memang Allah ciptakan syu'uban wa qabaila lita'arafu. Manusia bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Indonesia itu ada 1340 suku, lain betisnya. Bahasanya beda-beda. Madhurâ apa? Pontianak apa? Betawi ape? Manado apo? Jawa opo? Lagi kan? Beda, beda-beda itu. Madhurâ bi' Jhâbâ laèn bhâsana. Bhângkalan èrowan. Probolinggo nyarowan. Di, itu. Padâ serrèng ghulâ ngabâlâ, Madhurâ nèka rojhâk, Madhurâ sè bâdâ Kalimantan Selatan pencok. Pawiyan mancok. Mon pas bâbi entar ka Cirebeng lao' rèya. Ollè mancok duwâ' bukè, ko'. Èjâwâb, "Ngala'è dhibi' è kandhâng, Lè'," ko'. Marè ècampor bân celathong apa, ko'? Wis, lanjut, lanjut, ngghi. ورغبة في الخير خير وأعمال بر يزين فليقس ما لم يقل. Ngghi. Lebur dâ' ka tempat bagus, tandanya orang baik. Hanya nyarowanlah. Sala polè pentong bhendhi, bi' ko'. Dâri èrowan la èobâ ka nyarowan, pagghun lopot, teppa' karè ngapa Cirebeng rèya? Hah? Iyâ, ghulâ cè' mek werdeng pagghun ghellâ', pelan pagghun ghântheng, repot, iyâ, ghulâ. Hanya nyarowan, ghi, nyarowan, ghi. Sè entar ka kembhâng. Mon bânnè nyarowan, lo' kèra ngakan kembhâng, hadirin. Ta' bisa, ghi. Makanya ca'èpon Kanjeng Nabi, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli." Orang mukmin itu perumpamaannya bagaikan nyarowan. Yang pertama, yang dimakan selalu bunga. Saya sampai sekarang belum menemukan nyarowan makan tahu. Yang kedua, yang dikeluarkan pasti madu. Itu nyarowan, lebah. Yang dimakan bunga, yang dikeluarkan madu. Begitulah mukmin. Yang dimakan halalan thayyiba, yang dikeluarkan kalimat-kalimat baik. Tidak boleh seorang mukmin menjadikan apa yang dinyatakan timbul fitnah, timbul permusuhan. Betul? Tidak boleh menjelek-jelekkan orang lain, betul? Ta' ollè abâ'-jhubâ'âghi orèng laèn, bhender? Bi-lebbi orèng laèn lakar la jhubâ', dinah jhâ' ghi' bâ'-jhubâ'âghi, ma' ghi' ta' èbâ'-jhubâ'âghi, la jhubâ' dhibi' jhuwa. Lakona maksodda, lakona. Jangan menghina orang lain. Tidak boleh kita mempunyai sifat bahwa diri ini lebih baik daripada orang. Nggak boleh. Ta' ollè, karena setiap manossa nèka ta' èpangghi. Sèra sè salamet ca'èpon ghellâ', ngghi? Mangkana torè jhâ' atokaran, Ka'. 2024 kita masuk kepada pesta demokrasi. Pilihan boleh berbeda, tapi kita tetap bersaudara. Berbeda itu penting untuk melengkapi, bukan untuk saling bermusuhan. Karena kita Bhinneka Tunggal Ika, kita berbeda tapi satu tujuan. Lebur enga' andhu'ân dârâ dinna', dâ. Loh, kita berbeda-beda, betul? Gak apa-apa, yang benar buat orang, buat kita gak benar, gak apa-apa, tapi jangan saling menjelek-jelekkan. Benar kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Ta' bahaya, tam pentong bânnè. Jangan menjelek-jelekkan berbeda, biarkan berbeda. Kita diciptakan oleh Allah itu memang beda, betul? Sè adhâbu Kanjeng Nabi, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, yashuddu ba'duhum ba'dha." Mukmin sesama mukmin bagaikan bangunan yang menguatkan antara yang satu dengan yang lain. Lihat bangunan, gak sama. Bâdâ sasaka, bâdâ pamèkol, bâdâ osok, bâdâ rèng-errèng, bâdâ jhâjhenneng, bâdâ labâng, bâdâ cendhèla. Èpapolong, manjheng dhâddhi roma. Mon osok kabbhi ghâbây apa? Betul? Sering saya ulang, jari kita lima itu nggak sama. Allah menciptakan pul-empul. Iyâ. Ibu jari. Èangghep janda rè ibu jari. Kemma bapa'? Ghulâ ri'-bâri' kaonjhângan, Ka'. Kaonjhângan, marè kaonjhângan, ghulâ ju'-toju', wah, bâdâ orèng, "Kèyaè, kèyaè, nèka bâdâ orèng binè' cè' ngefan ka sampèyan. Bân malem detail videona sampèyan. Nyo'on ètèya foto, ollè ghi. Nèka cè' lebur ka sampèyan." Konè', konè'. "Ya Allah, ter mènta akabin, ya Allah," ca'na ghulâ. Ter mènta akabin. Dijemput la, èkonè'è ternyata omor 80. La haula wala quwwata illa billah. Ghulâ du'a, "Burung, ya Allah, burung." Kèng mon bâdâ polè bâgi sampèyan bi' ghulâ. Ghulâ ngala' sè nomor 23. Tapi kan sè janda ghi' nyambung ghi', nah. Hah? Ghi' bi' nyai, la tako' ka binè'. Mè' padâ bân ghulâ sampèyan, kan? Padâ bercanda ghi' bi' nyai nè kok. Mè' cè' padâna sampèyan nèka. La haula wala quwwata illa billah. Padâ remma, Nyè, mè' dâ' iyâ, Nyè. Arè, rè, pata bâri' janda bhunga, tapè tako' dâ' iyâ, rè. Ini serem banget. Saya lanjut, saya lanjut, Ki. Makanya kita itu berbeda. Nanti ingat, pilihan kita, siapa pun pilihan kita berbeda dengan tetangga, ta' langkong. Torè jhâ' sampè' atokar meskipun ta' padâ. Apa napa? Sè bâdâ'aghi pèlèyan polana ta' padâ. Mon padâ kabbhi ta' osa pèlèyan. Tapè rè ta' padâ, rè tandhâ tora'. La iyâ, la kan lè ta' padâ. Èngghi. Ta' osa wet-ruwet padâ tanya'aghi. Mèlè sapa kakè, Ka'? Yâ, ta' noro' acekcek, Cong, noro' atekos. Maksodda? Yâ, ta' noro' asèket, noro' asatos. Maksudnya yang 100% kebijakannya, betul? Yang 100% kearifannya, betul? Yang 100% bukan cuma memberi janji, tapi bisa membuktikan, betul? Kita sudah tobuk di kala kali. Betul? Abu, bensin ongghâ tok, Ka'. Sampèyan ta' onèng ghulâ jhâlân bân arè. Bensin ongghâ, ghulâ sè ruwet mon bensin ongghâ, jâ. Ya Allah, bensin ongghâ. Mon bensin nèka ongghâ, sè laèn ongghâ kabbhi. Karo ghulâ sè la èbâghi ongghâ. Ya ongghâ dâ' mamangkat ghellâ' pagi, lanjut kanto, lagghu'. Nah, terros ka Banyuwangi, di Banyuwangi, entar ka Jember. Terros mon terros-terrossaghi rè kan ana' ghulâ abit sè andi' alè' rè, yu. Wong ghi' bâdâ sè ngoncèng la terros-terrossaghi ghâllu ghi'. Bâdâ bâktona, bâdâ bâktona. Kholil Yasin nanti ada waktunya tidak diundang. Ada waktunya. Sekarang Kholil Yasin ceramah, yang hadir ghi' ling-jhellingan. Kemma, kemma. Ghulâ lèbât pas ngoca', "Eh, iyâ nè' kènè'." Eh, kok. Duduk sama kiai, kiai langsung dhâbu, "Kiai, sampèyan ngodâ'â orèngnga." Secara tak langsung, videona cè' towana, dâ' iyâ, dâ'. Ètako' ka binèna, bânnè. Bukannya kita takut, ya, Pak, ya. Hanya saja istri kita lebih berani dari kita. Bukan kita yang takut, hanya saja kita punya istri yang lebih berani. Jadi, apa-apa. Pon. Jadi mukmin itu yang pertama, yang dimakan pasti saripati bunga kalau tawon, maka mukmin harus halalan thayyibah. Yang kedua, yang dikeluarkan selalu madu. Begitulah mukmin, sè keluar pasti bagus. Ta' ollè majhubâ' tatangghâ, bhender? Ta' ollè abâ' jhubâ'aghi orèng laèn, bhender? Manossa itu disebut dengan ijen politiken. Kita itu terstruktural. Satu dengan yang lain saling membutuhkan. Polè sampè' mangkèn ghi' ta' mangghi bâdâ orèng hebat, bâdâ orèng angko, bâdâ orèng pèlak ka'dinto ta' parlo ka orèng laèn. Sadhâjâ parlo ka orèng laèn. Jhâ' kodhu kèng ghulâ bân sampèyan ka'dinto rembi' ka alam dhunnya ta' parlowa. Ghi' lem tabu' lambâ' la masibuk orèng laèn. Èngghi. Nangkèn ghibâ ka dokter, nangkèn ghibâ ka dhukon, nangkèn ghi' ta' kalowar, ghi' bâdâ è dâlem. Orèng laèn la èpasibuk. Napa-napa polè mangkèn kalowar nèka. Mangkana, ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Manusia itu tidak ada yang hidup sendiri tanpa orang lain, nggak ada. Ghulâ bân sampèyan bhuto orèng. Napa-napa polè kalakowan rajâ, kalakowan sara, kalakowan berrâ' ta' parlo ka orèng. Kalakowan sè palèng dhâmmang nèka parlo ka orèng, Ka'. Napa kalakowan palèng dhâmmang? Mèsem. Mèsem nèka dhâmmang, ta' lowang pakèt, ta' lowang pulsa, ta' osa setrum. Yâ, mon setrum matè, Ka'. Mèsem nèka dhâmmang, kan? Tapè makè mèsem nèka dhâmmang parlo tatangghâ. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem. Lèbât, lèbât. Kalao' lho, orèng. Lè, para' dhâddhi, yâ. Adhu, soro molaè kadhâ', kadhâ'. Adhu. Yâ, molaè, molaè. Butuh sama orang. Makanya kalau kita ingin diperlakukan baik, perlakukan baik orang lain. Gauli setiap insan sebagai kau ingin diperlakukan, tebarkan dan budayakan kasih sayang. Stop. Perdebatan. Keributan. Adâ' dhâddhi orkes pangajiân. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah rèya. Mari kita, mari kita kawin janda. Noro' tako' kan, ya. Pon. Sè nomer sèttong, mukmin nèka sè èdhâ'âr pastè halal, hadirin. Itu cirinya. Yang nomor dua, mukmin itu yang dikeluarkan pasti sesuatu yang baik, sebagaimana tawon hanya mengeluarkan madu. Yang nomor tiga, di mana pun ia hinggap tidak pernah mematahkan dahan. Adâ' è rowa nèka mapotong ranca', hadirin. Hewan sè laèn mon nongko' ka ranca', ranca'na bisa potong. Kèng mon hewan sè nèngghâ' pakènè' ranca' ta' toman potong, ta' toman dhâddhi bebbhân dâ' ka orèng laèn. Yang nomor empat, tidak pernah mencari musuh. Kèng mon bâdâ moso ta' toman buru è rowa nèka. È rowa nèka ta' ro-moro nyengnga' ka sampèyan, mon nyengnga' kèng kènèng katoju'i jhuwa. Kèng coman lèbunna è rowa jhâ' la-wala. Mon èpènthong bi' sampèyan buru nyellem ghellem aèng, yâ emba' yâ attas sampèyan bi' è rowa. È rowa nèka lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso ta' toman buru. Torè ghulâ bân sampèyan, jhâ' nyala-nyala ka adâ'. Kèng mon aghâma ègu-gangguwâ, bu. Maju. Tao maju dâ' emma. Yâ maju ka adâ'. Apa sè mangkèn terro kadhâng ètanya'aghi ghâllu, Ka'? Dâ' remma rè macem modâ anu rè, yâ ko' noro' kèyaè, cong, apa ca'na kèyaè ko'. Pola ca'na kèyaè mèra ko' mèra, pola ca'na kèyaè biru ko' biru. Maksodda, yâ sè mèra atosan, sè biru èkeddhân, Ka'. Entar ka pèssè polè mangkèn. Mon bâdâ pèssè. Mangkana dhâbuna Gus Dur lambâ', "Maju tak gentar, membela yang bayar." Itu terkadang bagi bener mon dâ' pèssèna mangkèn adâ', Ka'. Ngghi? Iyâ, jhâ' la zamanna pèssè mangkèn. Mudah-mudahan mukmin tidak seperti itu. Gak pernah mencari musuh kita. Ta' toman la-nyala ka orèng. Kèng mon bâdâ moso Islam èbâ'-jubâ'âghina. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' kèra tako', hadirin. Nèka kan bâdâ Madhurâ tarètan, nèka kan? Meskipun beda. Nèka Madhurâ negeri, sampèyan Madhurâ swasta, tapi kan bâdâ Madhurâ. Kan bâdâ Madhurâ, kan? Terros, ghi? Bisa ngoca' semma' saya. Ya, ghulâ mangkat ghi' lagghu dâ' enna' nèka la. Tangan kita sering saya umpamakan, sering dân ghulâ ngabâlâ, ghârighi' ghulâ bân sampèyan ta' padâ nèka. Ta' padâ ghârighi' ghulâ bân sampèyan, kèng makè ta' padâ torè jhâ' la-nyala, ghi. "La tahtakir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jangan menghina orang lain, karena setiap seseorang itu mempunyai kelebihan masing-masing, ghi. Manossa nèka bi' Allah èberri' kalebbiyan bâng-sèbâng. Jangan menghina orang lain, karena setiap orang oleh Allah diberi kelebihan bâng-sibâng. Iyâ, bâng-sèbâng nèka kan bâng-sibâng. Ghârighi' nèka ta' padâ. Sering ghulâ ngabâlâ, ta' padâ. Dinah makè ta' padâ. Jhâ' co-koco. Polempol pandâ', makè pandâ' jhâ' co-koco. Makè palèng pandâ' mon bâdâ kèyaè sè ngater rèya. Ngèrèng, kèyaè, ngèrèng, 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 ngèrèng. Ngèrèng. Palèng pandâ' kèng dhâddhi tokang ngaterra kèyaè. Rèya makè palèng rènjhâng jhâ' pangaterra kèyaè rèya. Dimma jeddhing, Cong? Ka sampèyan lurus, Nyai. Nanti belok ngiri, terus nganan. Tek-entek palèng pandâ', sala pandâ' kènè' jhâ' co-koco. Èpangater kèyaè ya ta' paraddu kèng dinah rèya. Bâdâ kalebbiyanna apa? Èlong mon ghâtel lo. Kan rèya sè mangkat. Ngghi. "La tahtakir man dunak," jangan menghina orang lain. Jhâ' bâ'-jubâ'âghi orèng, hadirin. Kaulâ bân sampèyan makè ta' padâ. "Al-ittihadu yujidul quwwah." Kalau sudah bersatu, kita akan kuat. Makè rènjhâng, cè' rènjhângnga mon kadhibi' tadâ' paradduna. Kèng mon apolong bân sakènè' lèma' nga' nèka, hadirin, rajâ manfaatta. Ta' parcajâ, oddhiyaghi mayu mènta'a masakè' apa kobhurân. Oleh karena itu, yuk, sesama Islam, kaulâ bân ajunan, jhâ' pang-ghâmpang kaulâ bân ajunan apèsa meskipun ta' padâ pendapat. Jelas? Jelas? Boleh berbeda, tapi bercerai jangan. Boleh kita tidak sama, tapi tidak boleh berpisah. Karena kita adalah kesatuan yang saling mengukuhkan dan saling menguatkan antara yang satu dengan yang lain. Manossa nèka bi' Allah ta' èpapadâ. Bâdâ sè èpakerrèng, sè èpagerrâ', ada yang dibuat tegas, ada. Arapa? Agar kemungkaran tidak gampang masuk, bâdâ sè èpakerrèng. Iyâ, bâdâ sè èpasabbhâr, lèca' dhiyâ. Bârâs, Ka'? Bârâs, Cong. Apa kelak? Iyâ, iyâ, nang-nang. Ada. Jangan semuanya punya kelebihan. Bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè èpamalarat. Sè soghi, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè soghi, masjid abit sè marèya. Èngghi. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè malarat, tadâ' sè ngalèya kobhurân. Sè mèkola mayyit sapa? Dimma bâdâ rèng soghi mèkol mayyit? Ini kelebihan. Sè soghi nyombang ka masjid. Kan ghi, kan? Sè malarat, bâdâ pa'-napa biyasana ghâtè. Andi' kalebbiyan bâng-sèbâng, hadirin. Hah? Ungcakan, napa? Dengki, sapora, sapora, dân kaulâ bânnè tahkir, bânnè tahkir. Tapè kan biyasana enggak mon padâ dhing-bhândhingan, mon sè malarat kan ta' mungkin, bah, sampè' atosan juta kan, sapora, sapora. Tako' mè' bâdâ sè malarat nyombang 100 juta, naghi juwâl maghi bungkona ghi. Secara akal, secara akal. Secara akal kan sanèka, Ka'. Tapè biyasana ca'na ghellâ', kèng biyasana, kèng biyasana. Jân soghi biyasana sajân jârèya. Biyasana. Tapè mon è Jrèbèng adâ' rèng soghi cerrè', ta? Tadâ' sè bânnya' cè' cerrè'è, Pak. Cocok kè, kok. Èbâli'i polè ngoca' kè, ya. Kaulâ ghellâ' pangajiân sadhâjâ nèko polè. Ghuru ghulâ nèka mon sambhât kè lo' patè kasokan. Ghuru ghulâ Kè Sarkasi, bin Kè Abdul Hamid nèka toman mèyos ajhârânana ghuncèng santrèna, bâdâ bhârengnga. Lompa' ka tengnga jhâlân, pas teppa' bân orèng, pas atanya, "Kamma ama' kè?" Ghuru ghulâ nyambit, "Entara ka dâjâ'ânna, Li'." Apa sè lengkap? Dâ' Latna man sè lengkap. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana torè kaulâ bân ajunan hadirin, torè atarètan. Kompak. Gara-gara kompak luar biasa, jârèya bheng pada malam hari ini. Masjid ini menghabiskan ratusan juta, kalau perlu miliaran. Betul? Tapè gara-gara èkambuli'i kan nèka, sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi masjid. Èngghi, kan? Kan dhiddhi' nèka bâdâ nyombang. Masjid, Ka' Towan. Iyâ, Lè', bangun masjid. Ko' nyombang ka bâ'. Bârâmpa trek, Lè'? Sèttong rè-karè è roma ta' èambi'. Tidak apa-apa. Makè nyombang ka bâ' sèttong, mon sè hadir nyombang ka bâ' tong-ngèdângan, cokop sa masjid, hadirin. Aberri' nèka ta' kodhu bânnya', sè penting ta' dhiddhi'. Mon ngoca', "Dinah, Lè', ya makè dhiddhi', sè penting ikhlas." 2000. Mon 2000 ta' ikhlas, matè bhâi. Lah, jhâ' 2000 sè penting ikhlas, dâremma jhâ' la 2000 èlang, ta' sossa nemmo, ta' bhunga. Pas ngoca', "Ya, sè penting ikhlas." Iyâ, mon 2000 ta' ikhlas, ta' matè bhâi. Mon 100 juta, ro, iyâ. Ikhlas jhâ' wajar, bhârâng berrâ'. Jhâ' la 2000. Bâdâ terro kadhâng nyombang 1000. Yâ, bahas ikhlas, akemmè bâ satèya 2000, yu. Ka masjid nyombang 1000. Oddhi sampèyan ghu'-lagghu' ka alun-alun Probolinggo, akemmè majâr 1000, mon ta' ro akemmè saparo, yâ. Saparona ro kècèng ka Cerèbèng rèya. Mon ta' catet-catet ghân lecces ro kakè. Ibi' sapa soro ngonjhâng ko'? Nèka aslina mon Kè Abdul Malik Tarsawi la marè apidato kadhi ghellâ', pas ghulâ ghi' soro ca'-ngoca'. Nè mon kèr-pèkkèr padâ bân orèng ngakan kacang, èman-paèman dhin-budhin teppa' ka sè lotto'. Iyâ, dinah èangka'aghina bisa. Sabhendher nèka ghulâ pidato kaadâ' pas èpabecce' bi' Kè Abdul Malik. Karna beliau nèka sè kèyaè, beliau sè ulama. Ghulâ bânnè. Ghulâ nèka bânnè ana'na kèyaè, bânnè andi' èlmo ta' andi' èlmo. Ta' coma sèttong modal ghulâ, polana mowa nga' rèng Arab, dhâddhi bi' orèng bânnya'. Arè lo' parcajâ berarti. Berarti lo' parcajâ ka ghulâ. Ka ghulâ nga' rèng Arab lo' parcajâ. Lo' parcajâ, embiyan ghulâ bhâi lo' parcajâ. Oh, jenggung sè padâ ko'. Padâ bân jenggung embi' arè bahaya arè, rè. Udah remmè sora molè teko ghennèng bâlât rèng seppo rè. Ta' èro toron nget-nenget dâ' remmè. Kabârâmma binèna tako' rè. Ko' ka binèna dâ' remmè sampèyan. Bahaya marèna ini. Pokok marèna pames-mes, Bi. Alhamdulillah, jârèya bheng kompak, pas abâdâ'aghi pangajiân rajâ nèng kan sombhângan tèngghi, Ka'. Ini adalah hal yang harus kita pertahankan. Nga' nèka sè saè, sè ngajhâk obâ polè, hadirin. Kalimat sèttong apolong, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Budiyân manossa nèka bhâkal èpamaso' ka sowarghâ nèka lo' tong-sèttong, tapè along-polong padâ bân sampèyan mangkèn kabbhi nèka. Mon la along-polong nga' nèka nèka, napa dhâbuna Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, "Man jalas janas." Mon la ghellem along-polong toju' nga' nèka budiyân bhâkal èpapolong sampè' ka sowarghâ. Amin. Orèng nèka mon apolong bhâkal èpapolong. Apa napa, hadirin? Paju polana mon èpapolong nèka bânnè ècèran, tapè langsung tembhungan, ghi. Pao èbâdhi trek ka sè ngèjhuwân, lo' manis kabbhi, bânnya' sè cèlo', kèng polana apolong bân sè manis mangkè sè cèlo' èbelli. Arè ngabâs mowana bânnya' cèlo' rèya. Iyâ sè neggu' mik. Arè kan ghi' ngodâ. Bânnya' sè cèlo' kèng polana along-polong bân para ghuru, para kèyaè sè nès-manès, kèyaè para ghuru maso' sowarghâ, jhâ' kobâtèr maso' sowarghâ kèya sampèyan. Amin, Allahumma. Lebih-lebih yang nyumbang kepada masjid, ca'èpon ulama, neng Siratal Mustaqim nanti masjid ini akan menjadi kendaraan orang yang menyumbangnya. Yâ, ndra amin nyombhâng apa enjâ' ghâllu? Lah iyâ ghâllu, mon karo ngala' aminan sama kèng ko' jâ' tanya. Ini masjid ini akan jadi kendaraan. Dhâddhi sèra orèng sè akurban nompa' sapè, sè nyombhâng ka masjid nompa' masjid. Neng-neng è bun dimmana? Tergantung sombhânganna. Nyombhâng 1 juta, neng paimaman bun bârâ'. 500, pang-tapangan è tengnga. 100.000, nyandhâr bâng-labâng bun tèmor jâ. 20.000, sarappella ka pang-pang è lowar jâ. Mon sè masang 2.000, è paghâr akattèng. Pas jâdâ mangkat orèng aghâghâr ka bâbâ dâ' iyâ, Bu. Mbo, akopa' cè' peddhâng jâ' kakè sè 2.000 kakè. Ca'na panitia mè' ngonjhâng jiyâ kana'. Patotok ka dina. Dhâddhi bhâkal noro' masjid nèka budiyân. Ghi. Mangkana mangkèn ghulâ bân ajunan nèka samampu kita, ghulâ bân ajunan torè bangun masjid nèka. Pembangunan masjid itu, kata ulama tafsir, ada dua. Berdasarkan ayat, "إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين." "إنما يعمر مساجد الله," angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid Allah. Al-imarah nèka bâdâ dua. Ada al-imarah hissan, pembangunan secara physically. Nyombhâng pasèr, nyombhâng semmèn, nyombhâng kabâ', nyombhâng lako, nyombhâng rèna, kor jhâ' nyombhâng manglo. Kan bâdâ lako enjâ', entar enjâ', lakona orèng sala kabbhi. Arè pang-pang rè ko' kan lè ghâbâlâ, rè koduna rè è dinna' rè. Mon dinna' rè kan mèpèt, arè jhâlân, arè mon dâ' iyâ rè, mon karo dâ' iyâ sapa sè lo' tao? Jhâ' mèkkèrè buwi tokang mon karo dâ' iyâ. Padâ bi' rèng nèghu bal-balan, kapan penalti lopot, adhu, korang dâ' iyâ. Iyâ, jhâ' karo nèngghu korang dâ' iyâ, coba la bal dhibi', ghi' lo' nèmpak la ghentang ka adâ'. Makanya Rasul itu bukan orang yang memberi contoh, bukan. Rasul itu bukan orang yang memberi contoh, tapi menjadi contoh. Memberi contoh gampang. Padâna ya, ada pada iya, ada nih. Ini memberi contoh. Rasul menjadi contoh. Mangkana, "أنا أول واجب ما أمرتكم به." Saya orang pertama yang akan melaksanakan apa yang saya perintahkan. Jadi contoh. Mangkana, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Salatlah sampèyan sebagaimana saya salat. Kanjeng Nabi bhâjâng kaadâ' èpakon toro', lako kaadâ' baru sè laèn nèndhâ. Nèka nyamana dhâddhi conto bânnè aberri' conto. Paham? Makanya masjid pembangunannya ada dua, ada pembangunan hissan, physically. Pasèr, semmèn, kabâ', lakong, rèna, nèka pembangunan, apa? Hissan. Yang nomor dua, pembangunan maknan. Apa pembangunan maknan itu? Masjidda la bâdâ, maka tinggal pembangunan yang nomor dua, maknan secara maknawi. Èyessè'è bhâjâng ca'èpon ghellâ'. Penting dua nèka. Abhâjâng tapè tadâ' masjiddhâ, ya rèpot mon ojhân. Ngghi kan? Masjiddhâ bâdâ tapè tadâ' sè abhâjângnga, lega. Kan sanèka jhâ' tor kadhâng lebbi pasa'an. Abbhu, mon imamma ta' ghâncang, billahi lo' cocok. Aduh, mon, Bismillahirrahmanirrahim. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة، قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ polè." لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Bânnè karo sè ngodâ emba kalowar. Oh, Allah. Oh, Allah. Imam aja lulusan di mata. Arapa, Pak Hawit ghâllu? Ora asam urat, yong. Mon terrosaghi bârâ' la mancing. Ora la. Ah, mè' akopa' kakè, to. Empedhong bân tisu rè sakalè. È dinna' lakar la abit, Ba. Kakè mon terro sè ghâncang ngallè dâ' sarowa. Ngallè ka kidul polè ro lho, sè kidulan polè. Ah, mon dissa ghâncang, ngallè, Ba. Kalagghuna abâli polè neggu' tengnga'na. Arapa, Ba, cè' la ghâncang ma' ta' cocok? Ghâncang ghâllu. Ora la. Ora la. Ko' ghi' atakbir la imam ma' sojud. Ora la. Ngalle ka wètan, wètan bi. Ngalle ka sè bun dâjâ, abu sampè' tellasan, pas ta' ngalle kèya. Cocok, Pak. Karo Elisa sè teppa'. Arapa, Pak? Ngala' mennem, Cok. Ngala' mennem, marèna èangka'è kolek, kok. Cocok kè, kok. Bâli polè, Li. Tok-tok cèrèk jibi ko' akèli marèn, Li. Arapa jhâ' ngoca' ama' kaè? Ca' ustad, yâ. Jhâ' rèng ghulâ ustad. Alumni Al Zaitun demi demi. Hah? Pamolè, pamolè, pamolè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pembangunan hissan perlu. Pembangunan hissan penting, tapi pembangunan ma'nan lebih penting. Makanya masjidnya Al-Falah, nggih. Hayya 'alal falah. Sini, nggih. Hayya 'alal falah. Mari kita menuju kemenangan. Mangkana, adzan nèka dhiadâ' èro'-toro' bunte', coma dua kalimat nèka lo' ètoro' bunte'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan oro' bunte' kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ètoro' bunte'. Asyhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alas shalah. Masa' lah jawabna, "Hayya 'alas shalah," dâ' iyâ. Ana, mè' ta' noro' bunte' neng kalimat nèka. "Hayya 'alas shalah" itu ajakan untuk sholat. Torè sè abhâjângnga. Bâi jawab, "Torè sè abhâjângnga," yâ. Adâ' sakampong ngajhâk kabbhi adâ' sè abhâjâng. Mangkana jawabannya, "La haula wala quwwata illa," èjawab, "La haula," tadâ' kennengngan nyèmpang dâri maksiat, "wala quwwata," bân tadâ' kakowadhân untuk alako to'at, "illa billah," kecuali ètolongè Ghustè. Mangkana NU nèka lo' kor-mokor adzan, èberri' tarhim ghâllu. Ya Imamal Mujahidin. Kan di sini kan lagi. Salatu wassalamu alaik ya basyiral huda. Ya Rasulullah. Apa, mon terrossaghi nyangghu sobbhu bisa lontar. Ini namanya sholawat nida. Yang membuat sholawat ini namanya Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi. Tahun 60, beliau dari Kairo ke Solo, direkam di Solo oleh salah satu radio Republik Indonesia. Rekamannya dibawa ke Jawa Timur, tepatnya di Masjid Ngampel, Surabaya. Akhir èpoter. Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Anapa ma' èpettè'è sanèka? Orèng sè alandu' rowa, Ka', ma' lè tao jhâ' 15 mennit aghi' adzan. Akhèrra molè ghâllu, landu'na sabâ', asalènan, aodu', mangkat ka masjid. Mon tadâ' pemberitahuan ro-moro, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ta' molèya tè. Tangghung, Cong, makanya ta' kèra nyapo' èko. Akhirnya oleh NU diberi, apa namanya? Apa? Mantep balik malik rè, Ka', dâ. Èko bâdâ sholawat tarhim, lik, paling pentong bân diri, biko. Dhâbuna shalawat nida, yâ bâlik malik. Oh, arè ponakanna Panji Gumilang arèya. Arè kabâlâ shalawat tarhim, kabâlâ shalawat nida, kabâlâ bâlik malik. Lah iyâ rèng Madhurâ jiyâ. Kan bâdâ angin tornado dâ' iyâ, no? Ajâ nyamana kan angin bala', kan? Angin bala' ko musibah, bala' ko bâlâi. Dhâddhi ènyamaè angin bala', polana makè roma ancor bi' angin jiyâ. Polana sè bâdâ sataon sakalèyan ènyamaè bala' taonan. Yo, bala'-bala' taon. La'-bala' taon, angin bala', tapè taonan. Sè nèka lho maksodda. Padâ bân ghi' buru jiyâ. Shalatu wassalamu alaik. Dik malik. Akhirnya diberi tarhim dan nida, ma'lè bisa siap. Sè landhu', yo, sabâ' landhung ghâllu, plèman. Jhâ' ghellâ' padâ biasa buka dulu. Plèman ghâllu, bhâjâng. Kalèkèng sampèyan marè abhâjâng, korang sè landhu' bâli polè sampèyan. Asar dhâggi'. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Sabâ' landhung ghâllu, plèman sampèyan. Plèman. Arè ka masjid. Kalèkèng marè abhâjâng ghi' korang, abâli polè sampèyan marè asar ka sabâ polè. Maghrib dhâggi'. Akè kang ngapal Qur'an hadis, senneng ngapirke marang liyane. Kapir dhewe ta' dikadhekki, yen isi kotor ati. Ah, nèka makè lagu kan lebur, ta' ènggi kan? Lebur nèka. Ta' padâ bi' lagu sè dâ' iyâ. Katanya oga. Memang begitu, ih, mana la tahu. Allahumma sholli ala Muhammad. On, dhâddhi akhèrra NU sampè' mangkèn èparèngè nikah. Kalau bulan puasa di Madura ada khusus. Setelah adzan maghrib menunggu isya itu diisi lain. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Ini Madura. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Ini kalau bulan puasa. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Hah? Lobângnga napa dâ' remma sè lobângnga? Mari bahaya deh, Kak. Lobângnga napa itu? Lah, batalnya puasa itu wusulu ainin ila ma yusamma jaufan. Sè mabâtal pasa nèka maso'eng bhârâng dâ' ka lobângnga jauf. Napa lobâng jauf nèka? Lobâng sè tembus ka tabu' nèka lobâng jauf nyamana. Sadhâjâ lobâng sè tembus ka tabu' nèka mon èmaso'è bhârâng bi' rèng apasa bâtal. Mangkana rèng apasa mon nyolè' kopèng ta' ollè terlalu dâlem, polana kopèng nèka maso' jauf, lobâng sè tembus ka, nyolè' èlong mon apasa ta' ollè terlalu dâlem. Mon dâpa' ka khaisum pasana bâtal makè ta' ngakan, karna khaisum nèka termaso' lobâng tembus ka lobângnga. Coma ghellâ' kadâ' sampèyan. Lobângnga lèsan. Sama. Dhâddhi sampèyan makè ta' sampè' terjadi ghâlânon, ngonca' ghi, al-qai', mon sampè' tanang nèka maso' ka dâlem kanto nèka bhâtal, karena nèka termasuk jauf. Mangkana rèng apasa nèka mon asuntik, suntik rèng apasa, pasana ta' bhâtal. Alal mu'tamad, anapa ma' asuntik bâkto apasa mè' ta' bhâtal? Polana mon asuntik kan sè tadâ' lobângnga. Èng èlobângè. Lha kan èngghi. Sè mabhâtal pasa nèka maso'ong bhârâng dâ' ka lobâng sè tembus ka tabu. Apasa nèka tadâ' lobângnga. Mangkana infus, suntik, nèka bâdâ sè adhâbu bhâtal, tapè alal mu'tamad ta' bhâtal. Kassa' adâ' lobângnga kèng èlobângè. Iyâ tao mon sè asuntik èpateppa' ka lobângnga ghi. Bâh, maksodda mara ghi dâggi' pettong bân rèmèko. Maksodda sanèka, mara ghi dingngaghi ghâllu, sè èmaksod èsuntik teppa' ka lobângnga nè, ada obat tetes namanya. Obat tetes itu harus lewat telinga. Ngghi? Bâdâ orèng sakè' kopèng, itu harus disuntikkan ke telinga obat tetesnya. Dan nèka bhâtal, ma' bhâtal. Karena nèka maso' dâ' ka lobâng, sè lobâng nèka tembus dâ' ka ma'idah, dâ' ka tabu. Sanèka maksodda. Paham? Karena Madhurâ nèka pan para adâna sanèka. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna, nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Jhâ' tanya'aghi lobângnga napa polè, Ka'. Pamajhemman ka' kemman sampèyan. On, jam 12, waktunya kita tutup. Jhâng polè. Orèng èko. Iyâ, mon jhâng polè. Ayo, patotokan iyâ. Kayak ngene beri janda. On, saya ulangi, saya ulangi, torè. Kompak, malem mangkèn nèka torè jhâ' obâ ghi. Al-ittihadu yujidul quwwah. Mon la masèttong nèka ghulâ bân sampèyan bhâkal kowat, hadirin. Sèra sè mabudhu mon tarètan nga' nèka. Mon bânnè kèng bâdâ pangajiân nga' nèka ta' kèra apolong pas sampè' 3 jhâm nga' sampèyan nèka. Ta' ghuliyân sakalè molaè ghellâ' bhender. Biyasana ghulâ bân sampèyan kan sibuk, sè è lao' ka lao', sè è dâjâ ka dâjâ, mèkkèr dhunnya sèyang arè sèyang malem. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat ibâdâ pagiyat ngèrèng, tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Odi' è Jhârèbèng torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi. Sholli wa sallim daiman, sholli wa sallim daiman. Wal ali bimang, wal ali wal ashabi mang. On, jelas gitu, Ri. Atarètan, sènga' ghu-lagghu umpama ta' padâ pèlèyan, Ka'? Karna sampèyan ghuruna tabidhâ, sampèyan noro' ghuruna, dungan noro' ghuruna, pas ta' padâ pèlèyan. Sènga' jhâ' atokar marghâna presiden. Masènga'a polè, sènga' jhâ' atokar marghâna presiden. Anapa? Sampèyan sè èkatokar ro' du-kardhu dâgâ ma'ar sè akandhâ bân-labânan patang abhukbhuk dâ' kalèncang bhârângan, ghu-lagghu mon matè presidenna ta' kèra nyandhâ. Sè èbhukbhuk jhu sè mèkol mayyiddhâ sampèyan. Mangkana tèghâl, ya torè sampèyan ngèrèng ghuruna, ta' padâ, hargai perbedaan, ghi. Hargai perbedaan itu karena memang kita diciptakan berbeda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Allah, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sikhriyya." Ta' padâ manossa nèka bi' Allah, bâdâ patèngghi, paseddheng, pamabâ. Kèng coma torè jhâ' patang ngajhubâ'âghi. Sè tèngghi ta' ollè arendhâ'âghi sè è bâbâ, sè è bâbâ ta' ollè abâ'-jhubâ'âghi sè è attas. Padâ bân bangonan, pon, ngghi. Padâ bân bangonan, sè osok ta' ollè ngala' karebbhâ dhibi', sè ghentèng ta' ollè pangoca', neng-enneng è bâbâ, engko' è ghentèng, ko' palèng attas, sènga' mon cangko' biru-biru, mon cangko' mèra-mèra, sè ajhumor engko', sè kojhânan ko', sènga' è bâbâ jhâ' wa-matowa, nyambit sè è bâbâ tèhèl kan, ghentèng, sampèyan makè bâdâ è attas, jhâ' sanèka. Sampèyan kala' bâdâ è attas nèka bi' sè è bâbâ èosongè kambuli'i. Mon ta' èosongè kambuli bi' rèng bâbâ ta' dhâddhi rèng attas. Mangkana mon bâdâ è attas kodhu enga' ka bâbâ. Mon sè è attas enga' ka è bâbâ, sè è bâbâ enga' ka attas. Kan bahaya nèka, Kak, nèka, nèka. Lè kèng ta' tahan satu, kèng bâdâ plan seppo nèka. Sè ketpa' kakake, yo. Wah, sapora, sapora. Tambah berkat dâggi' paè-paè. Sapora, sapora. Tadi iya ta' kira. Kan bebas dâri rumah sampèyan. Ayo, kumpul bagi dia. Aduh, Allah. Ten, ten, sapora, kan. Pon. Dhâddhi, sènga', torè. Apa-apa sè terjadi, hadirin, meskipun bhidhâ pendapat, jhâ' sampè' apèsa, ghi. Paghuna tarètan, paghuna tarètan, hadirin, paghuna tarètan. Karena bânnè coma è dhunnya sampè' ka kobhurân, "Wa man ikhwanuka?" Sapa tarètanna sampèyan? Ètanya'aghi. Apa sè èjâwâb ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto pahatokaran lebih gara-gara hal yang tak penting? Sè partama, torè. Pakoko torè atarètan. Sè nomer duwâ', pembangunan masjid ka'dinto bâdâ duwâ'. Sèttong bâdâ pembangunan hissan, duwâ' bâdâ pembangunan ma'nan. Secara hissan, samporna ampon dibangun dengan megahnya, tapè ca'èpon ghellâ', jhâ' sampè' ma'nannya tadâ'. Masjiddhâ karè rajâ, kèng sè abhâjâng adâ' sakalè. Torè SN, torè bhâjângè, torè ngajhi'i, ghi' bâdâ ghi' acara ghâdhi ka'dinto. Insyaallah bânnè coma è dhunnya dhâddhi masjiddhâ sampèyan, tapè ka akhèrat pagghun dhâddhi masjiddhâ sampèyan. Sadhâjâ sè nyombhâng, mandhâr bi' Allah èghântèna kalabân ghântè sè langkong samporna. Ya, sè ghi' ta' nyombhâng ta' osa co-koco, ghi. Jhâ' co-koco, jhâ' kamampowanna orèng ta' padâ. Kamampowanna orèng ta' padâ. Sè lo' nyombhâng belum tentu èman, bisa saja kèng cerrè'. Dhâddhi, enten nyombhâng kabbhi nèka, ta' ènggi, Ka'? Nyombhâng kabbhi mandhâr ètarèma bi' Allah. Pon, dhâddhi pembangunan hissan lastarè, torè jâgâ pembangunan ma'nan. Karena tako' teppa' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat tidak akan terjadi sampè' manossa nèka jhung-jhungan bangun masjid, jhung jâ'-rajâ'ân, jhung theng-ghântengan, kèng sè abhâjângnga tadâ'. Mangkana ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Sattar lambâ', "Torè, pasemma' ka masjid, ca'na Kè Sattar, Allahu yarham. Pasemma', pasemma', dinah makè ta' abhâjângnga kor semma', mè' pola po'-capo' èkarempa'è lè." Ya, pola ta' abhâjângnga kè' nyelekè' maèn game pola karempa'è kanopi, ya. Bânnè sahid sakit. Amaèn game. Tapè ènggi bil hadmi nèka syahid fil akhirah, ènggi. Man mata bil hadam. Maso' syahid fil akhirah. Pon, saka'dinto, sapora sambi aghâjâ', ta' ènggi, Ka'? Aslina, pidato sambi èghâjâ'i nèka ta' patè saè aslina. Ta' patè saè. Apa-napa mè' èghâjâ'i? Malem mon ta' èghâjâ'i ngèdhâ. Mon kaulâ pidato, biyasa ros-ros. Kenapa ènggi? Aongghu kabbhi, dâ. Aju bânnè ngartè ajâilan, dâ. Dhâddhi, khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâ'eng dhigghâl, jhâ' bhâkta palèman. Ghus-bhâghussa sè tello' poin ghi' bhuru. Torè masèttong atarètan, pembangunan masjid bânnè coma bhuto pembangunan zahir, tapè pembangunan sè makna. Tempat ibadah nèka mandhâr dhâddhiyâ sango bisa'a èkalako. Masalah haul ghellâ' la marè èdhâr-ghâlâdhâr bi' Kè Abdul Malik Tarsawi. Beliau nèka termasuk spesialis kiai akhirat, lakar. Urusan kuburan neraka bagi Kè Abdul Malik Tarsawi. Ènggi pembahasannya. Menika ini termasuk kiai perjandaan. Jadi, bânnè canda maksudnya. Jadi saya tuh sukanya canda dan janda. Jadi memang Bercanda maksudnya, aghâjâ', ghi. Canda. Dhâddhi laèn, laèn, laèn. Dhâddhi jhâ' lakar la bânnè kèyaè ghulâ nèka. Bânnè kèyaè, bânnè. Bânnè. Mangkana ghulâ pidato nèka nolè paènga'. Tad, sampèyan sè pidato ghellâ' sala, bi' ghulâ èkabâlâ sakalangkong sè èpaènga', ta' langkong mon bâdâ sala polè paènga'. Lakar bânnè kèyaè bân bânnè rèng alèm dân ghulâ. Dân ghulâ mè' èjhâng-onjhâng, èng ghulâ nèka ollè barokana ghuru, insyaallah. Karna ghulâ toman mondhuk, bâ, bâk semmo abit. Mè' abit è pondhuk, molèya ka roma tadâ' orèng. Bapa' bân embu' ghulâ nèka atellak. Bapa' ongghâ ka Pontianak, embu' alakè polè noro' lakèna ka Balikpapan. Dhâddhi ghulâ ca'na rèng Bhângkalan kè' tabu' kè' cèthak tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Dhâddhi kèng ollè barokah nèka, yâ, ghâjâ' sapora, tèghâl jhâ' ghâjâ' jhâ' bhâkta palèman. Ghi, sè èpadâpa' mandhâr dhâddhiyâ manfaat. Sapora, sapora, Ka', ghi? Langkong, Kèyaè. Sapora. Masih lakè jorok, jorok, jorok. 0821. Pon, sè ka'dinto. Mandhâr tapangghiyâ polè laèn kasempatan. Bân samoghâ sareng Allah èpalanjhâng omor sè barokah, bân mandhâr ta' sèdhâ'â kecuali asango iman Islam. Bân marè abhâjâng, messenna ayat kursi sakalèyan, ghi. Bân marè abhâjâng maca ayat kursi. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Orèng sè bân marè abhâjâng maca ayat kursi sakalèyan, sè lang-ngalangè maso' sowarghâ coma matè. Sampèyan sè lo' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', bân marè abhâjâng mator ayat kursi sakalèyan, ghi. Daripada salamet. Ka'dinto. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.